The protest it's unfortunate and is really misplaced because this is a time for sober minds. So sibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi ayibobulumko uqhankqalazo ngaphandle kwehotele apho isigqeba se-ANC sibambe ingxoxo khona. Siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Unobhala jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uphefumle ngoqhankqalazo olubanjwe ngaphandle kwehotele yaseBoksburg apho ikomiti yesigqeba esiphezulu se-ANC ixovula umkhombandlela ngengxoxo zobambiswano ngorhulumento. Uthi olu qhankqalazo aluyomfuneko kwaye lubhudile umhlola. Uthi ANC saqhubekeka nokufakana imilomo nentlaninge yemibutho kwilinge lokuseka urhulumento obambiswano kuzwelonke. Iqela lamalungu e-ANC libambe imigushuzo ngaphandle kwehotele yaseBoksburg apho ikomiti yesigqeba esiphezulu se-ANC i-NEC ibambe indibano kuxovula ngomkhombandlela ngenkazathi kurhulumento. Lamalungu anyevulela inkazathi ethethekayo phakathi kwe-ANC ne-DA bambi bathi i-DA inkone lucalucalulo ngokobuhlanga. The only thing I've tried and I'm doing successfully is to send a message that the DA has no place in a national unity government. The DA is not me who's against the DA. It's the DA that is against the ANC. For 30 years now, they have positioned themselves as ANC's number one enemy without them being called that. They have opposed each and every legislative mandate by the ANC to the House with an over 80% record of rejection. I-NEC yikomiti yeqoqo eliphezulu le-ANC nethatha izigqibo ngalomputho phakathi kwenkomfa zikazwelonke kwaye inamagunya ukukhetha ukuba lo mputho mawuhambe eyiphi indlela. Unobhala jikelele walomputho uthi imisadulo ebanjwe ngaphandle kwale hotele yengxoxo ze-NEC ayiyomfuneko kwaye akukafikwa kulento lamalungu ayigushalazelayo. The protest is protesting on the basis of disinformation. Because the ANC have never said that is going into coalition with the DA. The question of the framework, strategic framework, is going to look into the outcome of the elections. And the outcome of the elections, as we all know, does not favor the ANC. The protest is unfortunate and is really misplaced because this is a time for sober minds. I-ANC ibe kulawulo lukarhulumente kule minyaka engama-30 idlulileyo kodwa iphulukene nesininzi sayo kunyulo olusanda kudlula. Izuze ngaphezulu nje kancinci komyinge ka-40% kwiivoti zikazwelonke. Lo gama iqela eliphikisayo i-DA lifumene u-21.8% womyinge. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseRhawutini. Ihlakani le-ANC COSATU liwukhabile urhulumente obambiswano ne-Democratic Alliance ityhola lombutho ngokuchasana nokuphuhla kwamalungelo abasebenzi. Unobhala jikelele we-COSATU Soluphethu uthi bakulungela ukusebenzisana nalo naliphina iqela lezopolitiko eliza kukhusela amalungelo abasebenzi. Ukanti uPhethu kwalukhabile norhulumente obambiswano nomkhonto wesizwe party. As a labor organization, in particular COSATU, representing over 1.5 million, we will never agree. We reject a coalition with DA, and our reasons, few of them, even if we may not be able to say all of them here, but one of them is that we don't think that we would allow that on the basis that DA has went publicly to say the workers in this country, they've got too many labor rights, therefore the labor rights must be reduced to nothing. In fact, from what they are saying is that they would want to take us back to before 1994. They've also made some statement and a public announcement even yesterday that they, whether they're in coalition with the ANC or they're in government or not, or they want to work together in the government, the government national of unity, they are going to continue with their attack to take the issue of the national health insurance in court. You will recall that immediately after May Day,
on the 2nd of May, DA picket at COSATU House, demanding that COSATU must work with them to reject the national minimum wage. It means that they're saying the vulnerable workers who are under attack must go back to the 6 rand per hour after 1994, after 30 years in democracy. They are not supporting any policies that advance the agenda of the workers and the working class in this country. Iqela i-Action SA lishiyile intlanganisela yamaqela aphikisayo eyaziwa ngele multi-party charter okubhengezwe inkokheli yeliqela umnumzana Herman Mashaba kwinkomfa kunye nonondaba eRhawutini ngale ntsasa. Ethetha kwinkomfa nonondaba eRhawutini ngale ntlazana umnumzana Mashaba uthe njengoko lingazalisekiswanga iphupha lale mbumba lokukhiqa i-ANC elilawulweni ngesininzi sevoti kunyulo jikelele lweveke ephelileyo iqhawukile ke ngoku imbeleko. Uqhube wathi bona njenge-Action SA bebethembise abavoti ukuba baxolele ukumila ingca emqolo kudlamashe kube kanye abazokusebenzisana ne-ANC basamile kwelo abazokungena kurhulumente wentlanganisela ongakhokhelwa yi-ANC. We committed not to entertain any negotiation whatsoever with the ANC. I'm sure it is there, everyone, that agreement, it is available. And at the same time, we are saying, we agreed in that it's part of that agreement. We said, any party after the elections, it is up to them to really take whatever posture or decision that they take. Lekokeli kwathe ayizuba lilungu leparlamente isithi akhona amanye amalungu agqibeleleyo aza kumela lo mbutho weparlamente eKapa. We have to really demonstrate to people of this country that it is not about our stomachs. I think I take myself as an example. I'm sure all of you as members of the media and people of South Africa, I don't get paid by the party. So even going forward, I'm not going to be a liability to the party. I've got to rely on my family. Abakabekwa phansi ogqonci idabi ngoku lunyulo lorhulumente basekhaya ngo-2026 utshilo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe Unobhala jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uphefumle ngoqhankqalazo olubanjwe ngaphandle kwehotele yaseBoksburg apho ikomiti yesigqeba esiphezulu se-ANC ixovula umkhombandlela ngeengxoxo zobambiswano ngorhulumento. Uthi olu qhankqalazo aluyomfuneko kwaye lubhudile umhlola. Uthi ANC isaqhubekeka nokufakana imilomo nentlaninge yemibutho kwilinge lokuseka urhulumente obambiswano kuzwelonke. Umbutho iSouth African Communist Party uthi uyawuchasa urhulumente obambiswano ne-DA ne-MK Party. I-SACP ibihlanganisene eMarshalltown eRhawutini ukuxoxa ngeziphumo zonyulo zangoMeyi begxile kumba urhulumente obambiswano. Unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayila ebekhokela le ngxoxo. I-SACP ithi ayizozibandakanya kwaphela ne-DA yaye imile ngxi kwinjongo yayo echasene nenkqubo yezoqoqosho yobukhapitali. The minority government with GNU features, that is Government of National Unity features, without the role and participation of DA-led forces. So we're clear about our anti-capitalist trajectory. Kananjalo i-SACP khabe ngawomane norhulumente lobambiswano ne-MK Party. If the MK Party engaging with the ANC come to the conclusion to support them in this framework, the ANC has the right to do so. But we have characterized them as a counter-revolutionary organization. Lo gama usihlalo kazwelonke we-SACP uBlade Nzimande uvakalise ngelithi nangona lo mbutho ingqanisisile kwakhona inkxaso yawo ye-ANC kodwa i-SACP ngumbutho ezimeleyo geqe yaye awenza imigudu yokuphembelela i-ANC ngokusasaza izimvo zayo. It is very important as an independent political organization that we ourselves pronounce on the issue of the elections and also state our own views
about whatever possible coalitions. Ukanti ke nanjengoko kungekabikho qela licaca elubala ngentando yesininzi kunyulo lwajikelele amaqela anexesha de kube ngumhla we-16 kule yesilimela ukutsho uJune ukubhengeza izicwangciso zawo zorhulumente lobambiswano. Bahlangulwe ngenqwelontaka abantu abaliqele bebevaleleke zizikhukhula eMaritzburg Pass ephakathi kweDeraste Little Karoo kunye nasePopofolo eNtshona Koloni ngabantu abali-11 abathe bahlangulwa kwiindawo ezinezikhukhula eVelgeluk kufuphi naseTsorweni. Imvula idale ukuba kuvalwe indlela ezininzi. Indlela u-N12 phakathi kweTsorweni neDeraste iye yakhukhuliseka logama inyoba iMaritzburg isavaliwe kwizithuthi. Le ndlela likhonco phakathi kwalo mmandla nombindi weKaroo. Abasemagunyeni basebenzela ukuba mayivulwe kwiintsuku ezintathu. Okwangoku abaqhubi bakhonjwa kwindlela u-N9 ogqitha kwidolophu iUniondale ugwegweleze ngedolophu iWillow neAberdeen kwiphondo leMpuma Kapa. There are quite a few roads that are damaged at this stage, so the people in Deraste and the surrounding areas are basically caught in these areas. There's no way out. All the other areas are flooded, so there's no way out. Umyezo wezilwanyane iKhango Wild Ranch nawo awusindanga. Umlambo obaleka emva kwalo myezo uye waphuphumala ze wadiliza idonga. Kunyanzeleke abasebenzi babe maxhaphetshu besindisa izilwanyana. We had to evacuate a handful of more animals, including our red-rumped agouti. Unfortunately, we had one casualty from that population as they attempted to escape their enclosure and were swept away in the flood. We're happy to say, though, that no other casualties or serious injuries occurred. Nangona le mozulu inike isiqabu namhlanje, amamvulana sayokha amanzi kwaye kulindeleke abuye ngoLwesine nangoLwesihlanu. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eTsorweni. Usapho olunxungupheleyo lwentwazana eneminyaka emithandathu elahlekileyo limemelela amapolisa ukuba lubancedise ukukhangela bafumane umntwana wabo. uJunior Mabandla ulahleke kwilokishi yasePinar eMpumalanga ngoMvulo. Ugqityelwe esiya kwisikroxo esikude kufuphi nekhaya lakhe. Usapho lwenkwenkwana lunxunguphele lusithi amapolisa awaloncedo kuba awaluncedisi kwinzame zokufumana le nkwenkwana elahlekileyo. NgoLwesithathu uluntu lwalengingqi luthe bhazalala lukhangela le nkwenkwana kodwa lubuye nembande sikhova. Kubusuku bayizolo uluntu ebeluvutha ngumsindo luvale indlela lwatshisa namatayara. Bafuna amapolisa ayinike ingqwalasela lenyewe yokulahleka kwale nkwenkwana. Utata kaJunior uSoli Mabandla uthethe neziko le-SABC wenjenje. Umntwana obuye esikoleni ngabo-2 watshintsha i-uniform waphuma wathi uyakodlala uya esitolo ethenga amasweet. Esitolo akafikanga. Then bathi uya kuchecka gogo nakagogo akafikanga wadisappear njalo. So, up to now asemati ukuthi ukuphi. Kusaqhubeka ukukhangelwa kukaJunior. Ubuvaliwe wola wendlela u-N2 osingise emantla kwindlela iQueen Nandi Drive eThekwini KwaZulu-Natal ngalentseni yanamhlanje emva kophango lwemali. Uchaphazeleke izithuthi nalapho abaqhubi becetyiswe ukuba basebenzise ezinye indlela. Aboncedo ongxamisekileyo bafike kwindawo yexhwayelo bafumanisa ukuba kuhlaselwe imoto yemali kwasetyenziswa neziqhushumbisi. All we can say is that these suspects, they are cold-blooded criminals who are willing to kill to get the money. It is a worrying factor that our PC has been on record talking about it, that how does it come that we hardly hear that there was a CIT and suspects didn't get any money in the vehicle. All the time when they hit the vehicle, there's money in there. This vehicle was hit when it left from the depot this morning, from New Germany. They were going to service ATMs. Suspects knew there was money. They knew the time of the truck. They knew the route. So it's a worrying factor. The one you are talking about, which happened not far from here, it was in the evening. It just made its last stop to collect money, going back to the depot. It had money. So we need to find out
who's informing the criminals about the movements of these vehicles and how much money they have? Was if they were guessing, they will at least hit a car or a vehicle without money. But every time they hit, there's money. Ngoku masiphosa amehlo kwezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale eMaryland eMelika. Ziluthoba izitshingitshana ezintlithe eMaryland kubusuku esivuka kubo. Kuphazamiseke izithuthi izibane zeindlela ngelixa inkunkuma indiza emoyeni. Uninzi lwabantu lushiyekela umbanguza ngelixa abanye bebolekisana ngenqina izibhedlela nezigulana. Khwaqu kwisixeko saseNepal, iKathmandu, edla amaqeba kwiingxondorha zamatye akhongozele ubusi emazantsi. Uthi siqala ukuphakula inyosi ngocanzibe, kodwa kulo nyaka amaqeba anqongophele ngenxa yemvula ezimandla. Abahlali bakhathazekile kukushokoxeka kwengeniso yobusi obuthengiselwa amazwe angaphandle. Qakatha qelele eNorth Korea kaKim Jong-un. Kusetyenziswa imidlalo nolonwabo uqaphela iminyaka engama-78 78 yokusekwa kwemanyano yabantwana iKCU ngamafuphi. Bukhona noko ubomi kweli lizwe libukulwa ngamazwe asentshona ngenxa yokulawulwa ngegqudu lusapho olunye. Xa siqwela ingqokoqo e-Illinois akavakalanga u-S andithi bavale indlebe abantwana. Uphando lokunqanda inkonkowana ezinobuzaza kusetyenziswa izinambuzane kuzenze zathanda ukwabelana ngesondo ngokugqithisileyo. They become hypersexual and they just want to mate with any cicada they can find, which is how it is passed on. When they try to mate, they pass the spores on to other cicadas. So it is basically an STD. Ngokuba ezi zinambuzane zivele zifane nemikhovu izombi ngolwamarhanuka qonqololo. Kwikhasi lethu leFacebook sikubuze ngoluvo lwakho kwintetho yokuqala eyenziwe nguThabo Bester kwinkundla yaseBloemfontein ezicelela isigwebo sentambo ngenxa yempatho gadalala eziseleni ze wena waphendula wenjenje. Le case kaBester ndifuna uvela into yakhe kumthetho waseSouth Africa. Umthetho ngumntu wonke uba masilingane. Not into bakube khona umuntu ongathi wenze icrime engaphezulu kweyomnye. And kule case ke ye-death sentence okanye yentambo mina ndivumelane naye njengomnye walapha eMzantsi Afrika. Andivumelani nendaba kaThabo Bester ngale nto athi funeke abe ne-death sentence aphinde kubanjwe ngehede futhi. Funeke sijonge macala wonke umuntu ofumana isigwebo sakhe because zonke izinto zophinde siqhubekeke futhi zenzeke kube kufocus okuyele. Ngicabanga ukuthi uma eza kushisa mina lapha ngaphakathi ejele ebona ukuthi ufanele vele ugwetshwa intambo, abamnike vele intambo ngamacala akhe. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi hayi ushonisa ilanga, abamnikeze vele udilike ejele. Indlela alityeswa ngayo amatyala apha eMzantsi ufanele uthetha kabuhlungu kanjena uThabo Bester. Xa bebende kumantye mna ufanele ayinikwe le nto ayifunayo isigwebo sentambo azokhululeka kula matyathanga akhala ngayo. Ngibone ngathi uyaphaphalaza kuThabo Bester uma ezofuna isigwebo sentambo eNingizimu Afrika. eNingizimu Afrika saqedwa isigwebo sentambo sazivala njeke asekho. Okwakhe ukuthi ahlale etilongweni abekezelele isigwebo sakhe. Yonke lento ayenze bulala abantu edlwengulenza konke wayekwenza ngoba azi akathole umvuzo wakhona ke manje. uBester sisidlwengu esingumbulali. So xa efuna isigwebo sentambo uye efuna ukufa kulungile akayekwa zixhome mntakabawo. Msasazi uBester uyithetha nje lonto leyo into bangabana ufuna kubuyisa isigwebo sentambo kube yazi ba into engekhoyo nengathi sobe yenzeke kuba kusitsho yena makajongana nolwaphulo mthetho lalwenzalo ungaka qha.
hayi uBesta uyazihlanyisa nje uqale nini yena ukuba imantshi okanye abe yijaji uzagwetywa kwengezelelwe elitshala kalenzile ababotshiwe bazagwetywa ngokwe-investigation ngokophando hayi ngokuthi yena agwebe okanye azigwebele. Yabona uThabo Besta ngoba ucelile ukuthi na ucela ukuthi bambulale bamfake isigwebo sentambo death penalty kulungile phela uma wonke umuntu une right yento ayifuna nayo I right yakhe ukuthi na bambulale. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngensimbi yesixhenxe ngokuhlwa de kubelile ixelizayo kamnandi.